Long Terang arong sitame aningkanvang ason thakthaksi pining lethot sitame soklim Rongker karklipon. Lasonsi rong isi athan thili kemesen nangji pu mathaponsi aningkanvang ason thakthaksi pining lethot sitame rong isi chirung cherekponsi soklim Rongker karkli ajaimek dengponlo. Bangso soklim Rongker karklipon lake Kurusar Ronghim Terang ahin pensi arkli phejoponlo. Lapen rong asar, mekar asar, chinthong asar chetongdunsi ingsamjin pen soklim Rongker karkli kecho kejun pen pachunponlo. Lapen thu soklim Rongker karklipon along Karbi Anglong Autonomous Council Howraghat Constituency pen kachepatedun Okpran Langchari EM Khonsing Rongpi sitame chetongdun. Lapen Howraghat VDC Chairman Bilison Ingti sitame chetongdun. Lapen non kevangji MAC election sitame Khonsing Rongpi si ticket longponpo puta Kurusar Ronghim Terang pen ningjepon. News Desk Report, TK News. Soklim Rongker karkli along neliphan dak Mangpeng pen nangphasi neli dak nangchetongdun iklo. Pen bangso soklim Rongker Kurusar atum pen chihut chiput pen chinilo je abo akam ta mesen pusi pu. Lasi ilitum Karbi atum ke soklim Rongker pensi angthek chelang. Te non kevangji abotor kheti sok chotiki sitame mesen ma henoji ma ke daksi angthek chelang. Lasi pini labangso Long Terang arong soklim Rongker karkli ateng te pining Howraghat angkang abangke sok abangke mesenji pusi chinidamlo. Abangke bangso soklim Rongker abangke Karbi ajutang along lake isi harvesting festival chingche aphan klem abostu lo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat aphan ta ne Long Terang arong hoi soklim Rongker ahirjume ta neli ahin pen inglo, lapen ke Arnam aphan ta lam sose hirjume chohanglo. Soklim Rongker along koson ma abo akan dukan pen tame Arnam apaklang ateng pen lam sose pining abotor bokhan mesenji puta Arnam aphan ta choningri. Lapen moning moni sitame nangli ladak la Rongker karkli along chetongdun ik lang. Oh, neli pining pen ningkan hini lo nangdun dak. Lapen ke Howraghat angkang along la Rongker ati along abang neli Sarmar Hamrenso along kita kim aphan neli bor-ilo. Dak tame team kimpilo. Sitame Rongker ati along keklem akam do-olang. Nelitum chinghon CEM Doctor Tuliram Ronghang pen alangli pen chingvaisi Karbi ajutang Rongker ati along lam sose kepalang me alon bilon kepiji aphan neli chingvai. Ningkan sek pen rong keklar, rup keklar nangji pu, adon keklar nangji aphan keklar nangji pu. Nelitum laso soklim Rongker abang nelitum thoklo. Laso kethok along umut vokan, akut ari, arong pangsang sitame, Arnam sitame dengponlo, kroilo, pen non kevangji atiki kanghoi amo sitame mesen pen tiki longji pu laso Arnam ahin pen ahirjume sitame longlo. Laso along itum ningkanvang sitame Howraghat pen rat atum chinghon nai. Howraghat pen ketoidun Karbi Anglong Autonomous Council along akhei sar Khonsing Rongpi aphan sitame chephaponlo. An chichi chile barla ason apor ketang. Laso apor sitame alangli sonsuri asai do sita alangli nelitum along apor teme chetongdunlo. Lapen alangliphan nelitum dak Long Terang arong arat pen nelitum alangphan tame la puthe dak puthe dak, pumkrang pumkrang, piringja puringja pen songsari cho bangsari cho do-an Arnam sitame itum alangli rat chari abangphu. Lasi non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council along sitame BJP atum jongsi alangliphan ticket ingvaipon pulote itum dak Long Terang arong arat pen abangke puthe dak puthe dak hirjume sitame alangli along dolo. Rapdun sitame cherapdunpo, lapen itum kusar banghini sitame itum ningthelo. Lasi alangli sitame ticket apalong lonang, lapen pehai ta pehai dun lonang pu itum dak kusar ahin sitame puthe dak hirjume hampilo. Lapen ladak nangchetongdun Rongber Rongthak pen nangchetongdun do. Dak Karbi Jutang Asong chunbang ke Rongpi sitame do. Dak nelitum arong rong sar, mate sarthe sitame dolo. Itum Karbi aron atang pensi alanglitum aphan Karbi atum aron kibu keleng mate tarkong athak pinso pulu, pilu pensi lapen bongkrok bongchin pensi alangtum aphan man pulo. Lahenlo ilitum Karbi atum abangke asima bono. Si lalo ilitum abangke non kevangji apor sitame ning isi, thin isi pen klemdun lonang. Kadokave nangchetong arat atum abang tame itum hirjume hangpilo, lapen alanglitum tame jo angsam long. Thang niphai kethom arni pen throksi arni an Diphu Inglong Chingri along ingdeng 64 Lokhimon karcho padopon. Niphai kethom arni sar cheparju, kuru cheparju, krungsai amei kangni haihui padopon. Lapen niphai phli arni honjeng kangthir kachelar, karcho haihui padopon. Lapen niphai pho arni kangthir methek, paipo aphan kachardom haihui padopon. Lapen niphai throk arni choran kecho Lokhimon hok aron amei kangni haihui padopo. Lapen kejutsi arni kepathu kachepate lapen sai angdeng kangton padopo. Diphu pen Surajit, TK News report. Ning abangke itum kopai kimi. Ning arong pen kadokave kopai kimi, Lokhimon karcho along lasi. Netum, ilitum mane lalo, ladak ke ladak kekroi arat atum an dolo. Puvoiphit sitame pining aningkan abangke Cachar district a-Karbi, itum Karbi hadak kedo, Silchar along kedo a-Karbi atum sitame alanglitum pining abangke Lokhimon karcho nangkelangdunji. Alanglitum aphrang pen kachini kangtung, ili Karbi Lokhimon aron, mane Karbi akuru pen keplang adhorom, laso nangkelangdunji pu alangtum nangchetongdun do, alanglitum bangkethom nangkedun do. Inut abangke Hanse Sangho, Bey Sangho, lapen inut ke Bangali lake Boisnok. Sir, alanglitum aphan kedo. Kethan ateng, Kurusar Lokhon Ingti Hanse kethan ateng pen kadokave dhorom alam akam pachitakpon, oko Karbi Anglong chot kali, mo pen boma district kaprek kaprek along Karbi akhei kedo along an sitame kechengponlo, halaso along tame Lokhimon ajutang, Lokhimon aron, adhorom aron kethanpon asai kechepaduk atum aphansi alanglitum aphan ke chikimoponlo. Kadokave ning isivet pen, athe alanglitum helo kadokave pachitakpon atum, chepadukpon atum amethang ahem chebatdet chebatdet pen sitame, asakuri bakuri chebatdet pen, akam chebatdet pen sitame alangtum sai la dhorom alam kethan lasi alangtum aphan pirthe pen chitibintang atum aphan tame chikimoponlo. Lason thakthaksi chikimopondet pen ke ako ladak do-an along kadokave kekroi arat do-an, dak kebi kethe sarpi sarpo do-an pen sitame ladak angri isi angdon isi pen Arnam Lokhimon along karcho padoponlo. Laso karcho along ke nelitum hirjume kechohanglo. Lasi laso karcho ning isivet pen, ingthir-et pen archoponlo. Lasi pining aningkan kevangjilang kemesenji aphan, choklem chodam punon, bang business pen choklem atum punon, sakori choklem atum pusitame moning thangthang pho an, mane joike joivan pen kemeji kechokji aphan, joike joivan pen dolongji aphan lahai sitame hirjume chohangponlo lapen la botor bokan pen kemesenji aphan sitame chohangponlo. Lapen ako non along ke pirthe kakirla aso sangsari avur akrem ta dopik, lasi laso along sitame lahai avur akrem pen kejokji aphan sitame hirjume chohangponsi laso asai tame adap nelitum dak do-an along klemponlo. Lasi la non do-an asai angdeng ladak archodet pen non dak Arnam aphan kadokave kirton karcho ladak mane nelitum dak non doponbomlo. Laso kirton abangke kadokave kachetong arat an a-line kangthir methek kepilo. Lason thakthaksi la kangthir methek pidet pen ke itum methang jongjong hem along sitame do-an along milur chepaklarpo, laso chepaklardetlo pute itum haladak sitame ako chupak dak la mihip along pini sitame chepangthirponlo, gari motor ta tame aso si chupak dak hiponlo. Lason thaksi lahai sai dengdet te ako epei epo aphan kechardom, laso angdeng sitame hadak pathikponlo, lasi hadak mijungjung hem alongsi itum klemponlo. Ladetlo pute ako hem along sitame methang jongjung athapuna do atum along te hadak dhorom lama tame chesele kangpo. Lasi hadak hem along asai angdeng an tanglaplo pute, lasi do-an along vangpo. Do-an along vanglo, adap ke ladaklo ilitum. Ladak sitame kuru aphan man chipiponlo, thesere thesumong longthek an ason. Ningkan isi ilitum chuning Thangthang pho pen det pen pining Thangthang pho angbong ilitum ke-e kesom, bari arlo kelong ahormu, thesere thekumbong pen methang methang pen kebonai him punon, sangpher punon, la-an sitame nelitum dak do-an along vangsi kuru aphan chemanpo. Lasi kuru aphan chipidetlo pute ako nelitum dak sitame ladak dhorom lama sitame ingthurponlo. Dhorom lama ingthurdet penlo pute ako chikimo angdeng. Chikimo angdeng ta nelitum dak kekroi arat atum an an kopisi nelitum chikimo asai ta dengponlo ma. Laso asai sitame nelitum, ningkan 59 aningkan. Lasi halaso ahut pen dhorom aklam kirton lo, kebi kethe sarmar sarpimar do-an sitame ladaksi nelitum non kirton doponlo. Ako la kirton jutdetlo pute mo 12 baji apor te ako kangthir methek piponpo. Laso kangthir methek kepipon ke lahelo nelitum mo pen neli thanlo, laso pining kevangjilang aphan joike joivan pen nelitum kedo longji, choklem chodam longji aphansi laso kangthir methek tame pipon thupo. Ako 12 baji det pen ate kangthir methek pidet pen lo putangte ako puthot kirton dopo. Kirton ingkung sirkep akirton dopon thupo. Laso aphi ako nelitum marako dak pini kuru aphan kechiman pini son amu sitame hen phurui pen chenglok. An sitame lahai sitame nelitum kechopo junpo lahai chopo. Ladetlo pute ako 3 baji apor kangthir methek pon thupo. Laso kangthir methek pidet pen lote ako nelitum arnam aphan archo pon thupo. Laso archodet pen lote ako nelitum arni kangsam baji 5 apor sitame nelitum dak milur pho adon tin pen kachevan, laso milur dak chepaklar kangpo. Lasi laso asai angdeng ke pini ke la baji 5 la milur pho kachethor ladak an chengponpo pini asai abangke. Lahelo, lasi pini 5 tarik mane Thangthang pho arni karcho asai angdeng lo. Lasi lahelo. Pini arniset aphan masa. Pini arniset kalilo, kecheng ke nelitum atumi tarik 4 pen lo. Lasi tarik 4 abangke honjeng kangthir kachelar. Mane nelitum Lokhimon nelitum kurusar Lokhon Ingti aphan kanglo, honjeng kangthir chelar nangji. So tarik 4 arni abangke. Lasi so honjeng kangthir ke ni adon tin, mane anuttin sitame do-an along vangsi chelar nangpo. Lasi laso honjeng kangthir pensi itum pirthe sonsuri isung keboi an ke sitame itum kedo kedam ta joike joi vangji aphansi la arnam la jengpho along ajakong dolo. Lasi laso jengpho ajakong ta lalo, itum lalo, ikuru lo, lapen itum Lokhimon arnam lo, epei epo ajakong lo, lapen pithu ajakong lo. Lasi la along ke ilitum mane kedo tame. Aputhak nang asapso rat aphan than-ik tha. Oh. Te aphrangsi pini Lokhimon karcho ingdeng 64 itum dak Inglong Chingri Lokhimon adovan pen kadokave Karbi Anglong arat lapen belek belek akhei do-an kethe keding kadokave atum aphan an sitame la Lokhimon karcho amen pen kardom pajir-iklo, kardom. Lasi nelitum dhormo keklang ke 1959. aningkan pen Thangthang pho arni pensi dhorom nangchenglo. Lasi pining an ke ingdeng 64 angdeng an nang ke nanglelo. Akengkam. Lasi pini sitame okor Diphu Inglong Chingri adovan kalilo. Lokhimon adhorom adovan kedo-an okor Karbi Anglong chot kalilo. Ilitum Assam angbong sitame belek belek a-district along Biswanath pen chenglok, Sonitpur, Lakhimpur, Nagaon, lason thakthaksi pu Dima Hasao, West Karbi Anglong, lason thaksi itum dolo. Pini abangke lasi angring isivet nelitum Lokhimon karcho asai angdeng ke pini isivet si keklem ponlo. Lasi okor Karbi Anglong chot kalilo, Assam chot kalilo, North Eastern State along tame dolo. Lasi haladak ta pini nelitum program sitame adap baji 3 pensi nelitum sai angdeng cheng ponlo. Nijang Karbi Anglong Thangthang niphai 5 arni pachetongdunsi Phangkri Inghi arong Thanthili Rongker karkli paman pon. Labangso along manpeng kedo CEM Dr. Tuliram Ronghang, EM Mangal Singh Timung lapen ongdung kethe kiding atum chetongdunsi Thanthili Rongker karkli mesen pen pachun pon. Dongkamukam pen Jona Singh Rongphar, TK News report. Rong isi kejok vanji aphan keso ki-un-e pen chenglok, keklem kedam, kerok kedam, lahai arnam pen kejokji aphan laso ningkan esek rong isi Rongker laso karkli ahut nangkachetongdun ke neli methang masi pulo, neli methang ta isi akopai lo. Lapen ke dak Phangkri arong, rong asar akehai pen chenglok, kurusar akehai atum, lapen ke sarmar, riso ejang, klengdun klengsarpo, kebi kethi, kaiketa neliphan ningkan esek Phangkri arong laso pini Rongker laso karkli ahut nangchetongdun nangji pu kopai keme lapu lapu pen po kam do thomkep sitame dak nangchetongdun longlok eti. Lake neli arnam aphan ning aklong. Ingdeng 64 Lokhimon karcho. Rongnogor longri Phili Lokhimon adovan along alir acham pen talon pon. Thangthang niphai 1 pen niphai 6 arni an Arnam Hemphu Lokhimon aphan karcho ketalon padopon. Thangthang niphai 5 arni Rongnogor longri Phili Lokhimon adovan along Lokhimon aphan kekroi rot do-an chingrumsi asengkanvang ason thakthak pining asengkan sitame ingdeng 64 Hemphu Lokhimon aphan archo ponlo. Porphai 7 adap Lokhimon hok aron lama kangthir kasele. Porphai 8 adap karlitang atum aphan chikimo ponsi porphai 10 adap kero karcho mate kirton. Sonsi apor ateng pen pachetonsi sai angdeng an pachundun. News Desk Report, TK News, Karbi Anglong. Pini nelitum la ason karcho pining pen ningkan 64 kechoklo. Lasi pini biposi nelitum Lokhimon karcho ketalon nangkok ma lake nelitum lake ha nelitum akuru Lokhon Ingti Hensek kuru Lokhon lapen Arnam Lokhimon la aphu tar kibu along jothom nithom amek kejang pen amek bor nangkeprang labangso ketaram Lokhimon Lokhimon pu labangso ketaram pini February 5 tarik labangso arni henlo nelitum Lokhimon karcho ketalon nangkok abangke lalo. Pini ko-an lo nanglitum pini labangso ketalon nanglitum? Labangso ketalon nelitum kecheng tarik 3, February tarik 3 abang kepajiji lake niphai tarik 7 ansi pajetonji. Pen ahavar ko-an lo labangso adim along ketalon? Ahavar mane nelitum lake all Karbi Anglong chot kalilo, Assam alongri sitame pini abangke kadokave sitame labangso Lokhimon adovan along kedo-an abangke non ason nelitum Lokhimon karcho abangke talon pon. Jadi non labangso alongri, alongri abang. Nelitum ladak abangke nelitum ke Porashram lo, ladak ke Longriphli headquarter lo, Rongnogor abangke. Nangtum pini Karbi Anglong arat aphan pini pachiniji lason message. O labangso abangke lalo nelitum Lokhimon adhorom labangke isi kangthir-et adhorom lapen Karbi angtang adhorom lapen nelitum ajat tame kom khoros pensi nelitum labangso adhorom abangke pachun pon tame arnam akam tame nelitum ke ladak ke kejung kangtu dhuna la ancholo lapen sakhi mulu ranglo nelitum mondir arlo sitame dak ke photo pini murti lahai sitame avelo nelitum matro la sakhi anlo. Lasi labangso adhorom ke arjang pik nelitum sitame aphrang sitame theklonglo la along along kelun along theklong bomlo lasi kadokave sitame ke arat do-an tame nelitum ke kosonsi kanam bomlo lapen mane kekroi atum dolang sitame nelitum ladak Rongnagar Phli Dewan Longri headquarter along bang kanang handi sitame nelitum bangso adhorom alamthe abang nelitum than pachini pon.